kembali lagi di Durian, dunia ceria anak. Iya, pastinya harus lebih semangat lagi ya. Kakak juga di sini semangat, walaupun sendiri kakak tetap semangat. Tapi kakak kan nggak sendiri, sama ada di rumah ya, ditemenin, betul nggak? Iya, makasih ya udah nemenin kakak. Nah, sekarang kita terusin yuk ceritanya yuk. Tadi kan tentang dua kancil dan seekor burung. Nah, si burung ini kan belum disebut-sebut ya dari tadi ya. Iya. Nah, tadi masih ingat ceritanya di mana? Nah, si manggut berusaha mencuri makanan si kanca yang sudah susah-susah si kanca itu mengambil makanannya. Nah, seperti ini nih si manggutnya. Wah, aku mau mencari makanannya kanca di mana ya? Ah, ini pasti makanannya kanca. Ambillah. Ambil. Nah, adik-adik si manggut mengambil makanannya lalu langsung bersembunyi di tempat yang tidak diketahui oleh si kanca. Akhirnya makannya dimakan, seperti ini. Makan beneran itu mah. Enggak ya, jangan ya. Nah, jadi adik-adik itu mah jangan kayak manggut ya, mencuri makanan orang lain tanpa seizin orangnya. Oke? Jadi kalau mau ngambil harus izin dulu sama yang punyanya. Ini punya siapa? Jangan mentang-mentang ada di meja makan, langsung kita makan aja. Oke? Siapa tahu ntar itu makanannya udah lama dimakan, ya kan? Nah, sekarang si kanca itu mau makan makanan yang sudah diambil tadi, tapi tiba-tiba makanannya hilang. Ah, kemana makanan aku? Wah, aku kan taruhnya di sini. Ada di rumah? Tahu tidak? Makanan aku kemana? Hah? Tidak tahu. Hah, aku pasti si Mangut yang ngambil. Coba katanya ah. Nah, akhirnya si kanca menemui si mangut. Ya, si kanca menemui si mangut dan si kanca bertanya kepada si mangut. Mangut, kamu mencuri makanan aku ya? Nah, mangutnya. Oh, kamu nuduh saja. Sampai kakak sendiri kau nuduh. Aku kakakmu, masa kamu tidak percaya, kanca? Lalu siapa dong yang mencuri makananku? Mangut lagi. Si burung yang makan makanan kamu. Aku tadi melihat dia mencuri makananmu, lalu dia terbang jauh ke sana. Ah, mana mungkin si kanca? Kanca salah. Mana mungkin si Mangut? Nah, lalu akhirnya si mangut terus berusaha memberitahu kalau misalnya mengambil makanannya itu adalah si burung. Akhirnya kanca mempercayai si mangut karena si mangut itu adalah kakaknya kanca. Nah, akhirnya si kanca menemui seekor burung itu. Nah, mana ya burung yang tadi ya? Ayo kita ambil lagi yuk. Nih terbang lagi nih. Cing. Ya, lalu ketemu sama si siapa? Iya, si kanca. Nah, si kanca bertanya. Hai burung, kamu mencuri makananku ya? Tidak, aku tidak mencuri makananmu. Ah, kamu, kata Mangut kamu yang mengambil. Ah, tidak, Mangut kali yang mengambil. Aku jadi bingung. Siapa ya? Nah, Dedek, akhirnya si kanca itu bingung, tapi karena si burung ini tidak tahu apa-apa, akhirnya si kanca meminta si burung ini untuk mengambil makanan yang lain. Untuk mengambil makanan lain yaitu di tepi sungai. Nah, akhirnya si kanca menyuruh si burung ini ke tepi sungai. Ya sudah, aku perintah ke kamu untuk mengambil makanan aku yang lain di tepi sungai sana. Kamu bersedia tidak? Oke kanca, aku akan mengambilnya. Nah, akhirnya si burung ini pergi ke tepi sungai. Ya, setelah ke tepi sungai, nah si mangut mengikuti si burung ini. Setelah mengikuti di dekat tepi sungai, ya, mengikuti tepi sungai. Nah, si mangut tuh buru-buru mendahului si burung itu, dia membuat jebakan karena si mangut ini ingin menjahili si burung, membuat jebakan. Akhirnya tapi si burung ini mengetahui kalau si mangut membuat jebakan untuk dirinya. Akhirnya si burung ini pura-pura tenggelam di sungai. Tolong, tolong, tolong. Nah, ada si manggut di situ. Si manggut langsung menolong si burung itu karena ketakutan si burung itu tenggelam. Wah, tunggu ya, tunggu aku. Wah. Nah, akhirnya si burung itu bisa selamat. Nah, akhirnya selamat. Setelah itu
si burung minta diantarkan ke tepi sungai untuk mengambil makanan oleh si mangut. Nah, akhirnya diantarkan oleh si mangut. Tanpa si mangut sadari, nah akhirnya perangkap burung tersebut terkena dirinya sendiri dan si mangut berjalan dengan si burung mengantarkan. Wah, jatuh. Nah, akhirnya si mangut itu terperangkap oleh perangkap burung tersebut yang dia buat sendiri, adik-adik. Akhirnya dia terperangkap dan si burung itu lepas sendiri. Dia memberi pelajaran kepada si mangut kalau si mangut itu yang membuat perangkap untuk dirinya, selalu jahil sama dirinya. Jadi dia memberi pelajaran kepada si mangut. Akhirnya si mangut minta tolong sama si burung dan si burung pun menyelamatkannya. Nah, akhirnya si mangut itu tidak akan mengulangi kesalahannya lagi. Dia berjanji kalau dia tidak akan jadi pemalas lagi, dan dia tidak akan mencuri lagi, dan dia tidak akan membuat perangkap atau menjahili si burung lagi. Nah, adik-adik, ceritanya singkat ya, tapi intinya adik-adik harus tahu, intinya adik-adik di rumah jangan mencuri, terus jangan suka jahil sama orang. Nanti kena batunya sendiri. Ayo, kalau jahil sama orang nanti kalau ada kena musibah sendiri gimana? Makanya jangan suka jahilin orang ya. Ada di rumah harus baik sama orang gitu. Oke, dan juga harus rajin. Terutama itu harus rajin. Kalau ada yang mau jadi orang yang pintar itu harus rajin belajar. Segala sesuatunya harus rajin. Oke? Ada di rumah? Siap ya? Udah ngerti kan inti dari cerita kakak tadi? Rajin, tidak sombong, tidak jahili orang, dan tetap semangat. Iya, adik-adik, sepertinya sudah setengah jam nih aku menemani adik-adik di rumah ya. Seperti biasa, gimana kalau kita nyanyi lagi yuk, bareng-bareng yuk. Yuk nyanyi lagi, kita ambil lagi gitarnya. Adik-adik di rumah siap-siap ya, duduk ya, yang rapi, kita nyanyi lagi. Jadi maafin kakak ya kalau ada kata-kata salah. Jadi nanti besok kita ketemu lagi untuk menceritakan cerita-cerita yang baru lagi dan sulap-sulap yang lebih wah lagi. Oke, jadi jangan kemana-mana, besok tetap di Durian Dunia Ceria Anak. Yuk nyanyi bareng-bareng yuk. Bila ingin rasakan ceria kau dapatkan, mari kita melihat apa? Iya, mari duduk bersama, bermain bercerita bersama Kabrian dan juga kalian. Ayo tepuk tangan, ayo tepuk tangan, jangan ragu-ragu. Ayo tepuk tangan, ayo kita senyum, ayo kita senyum, jangan malu-malu. Ayo kita senyum.